Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Het, kagak terasa ya ngerawatin anak. Tahu-tahu udah mau lulus sekolah. Dikit lagi kerja dah, nyari duit. Mbak, besok disuruh nebus ijazah, Mbak, di sekolah. Sekalian bayar tunggakan semester 1 sama 2, Mbak. Het ya, dadakan amat. Bapak belum punya duit, Om. Kalau kagak ditembus, Sapri kagak bisa ngelamar kerja, Mbak. Sapri kan pengen kayak orang-orang, Mbak, kerja di PT Bonafit. Iya, ya, udah ntar Bapak cariin duit. Mau kagak mau nebok celengan ini, mah. Tapi kagak apa-apa dah kalau buat anak, mah. Iya, Mbak. Mbak, bagi duit, Mbak. Buset ya, duit mulu lu. Buat apaan sih emang lu? Jajan lah. Lah, ini jajanan mulu, Pri. Tinggal ngambil doang lu. Dah bosen jajanan kampung mulu, Mbak. Sekali-kali jajanan kota. Yaelah, kota-kota amat. Paling buat beli rokok lu. Jangan ngerokok dulu, Pri. Kalau belum bisa nyari duit sendiri. Ntar malu tahu, habis lu di empos. Ya ilah, kan udah lulus, Mbak. Lagian malu, Mbak, udah gede masih jajan permen kaki sama ciki jeki. Tahu dah, susah banget kalau dibilanginnya bocah. Nih, sebatang aja nih, jangan banyak-banyak. Bengek ntar lo. Iya. Gimana, San? Kandang ayam gua? Udah tenang, Den. Jangan tenang-tenang aja lo. Ntar lo lama-lamain lagi, mentang-mentang gua bayar harian. Buset dah, lu meragukan gua, Den. Di kampung sini, kuli bangunan cuma gua doang, Den, yang pernah ke Belanda. Buset, Belanda Amsterdam. Belanda belakang Marunda, Den. WKKK. Ya, mede dasar. Udah, kira-kira kapan ini kelarnya? Besok juga kelar, Den. Emang udah ada ayamnya lo? Ayam mah gampang, yang penting tempat, San. Gimana, San? Udah berapa persen ini kandang ayam gua? Dah, ditanya lagi. Udah besok tinggal masukin ayamnya doang lu. Nah, tempatnya besok udah jadi. Tinggal nyari ayamnya, Lai. Buset, kata gua udah dipesan kali ayamnya. Kagak niat banget lu pala banggol. Bukannya begitu, pala singa. Gua takut ketipu kalau mesen online. Kalau mesen langsung kan berdua sama lu gua berani. Alasan lu sebakul pala bolam. Udah yang ngopai, sembari nyari info agen ayam. Biasa lu pakai ngopai. Ayo udah, ngups. Malu amat ini kita, Wer, sama Sungkem. Dia udah 2 kali kawin, kita masih begini-gini aja ini. Emang lu doang? Gue juga berasa kalah ganteng sama Sungkem, Ing. Ganteng dari mana lu? Wer, lu aja sama gua masih gantengan gua. Pakai segala kalah ganteng sama Sungkem. Bibir lu sisirin dulu, Wer. Dikata rambut kali, bibir gua. Gigi lu aja begitu. Dari mana gantengnya sih? Kagak. Udah, intinya kudu nyari lagi, Wer, yang rada gampangan. Dioyo, Ing, gampang-gampang. Gampang kalau ada duitnya itu mah. Permisi, Mang. Ya Tong. Lu kayak anaknya Mang Supri tuang warung, Tong. Lah, emang iya. Emang apa, Mang? Lalu udah ngelepus aja itu. Emang udah kerja lu? Belum, Mang. Baru juga lulus sekolah, Mang. Buset ya, bocah zaman sekarang ngeplus bebas-bebas banget ya. Zaman kita udah beda, Ing, sama dia. Kita mah ngumpet dulu kayak buronan. Tapi bapak lu tahu itu kalau lu ngerokok? Tahu lah, Mang. Ini dibagi sama dia rokok sebat. Udah ah, saya mau ke base camp dulu. Kelamaan di sini ngikut tua lagi saya. Buset, Ing, nyakitin amat ya. Sadar diri aja, Wer. Emang bener udah tua kita. Namanya bocah Gen Z. Tapi bocah segitu udah pada lulus ya. Perasaan lulusan tahun kemarin aja belum pada kerja. Ini udah ada aja calon pengangguran. Jangankan tahun kemarin, kita aja masih pengangguran ini. Kita mah emang udah tanda tangan kontrak jadi pengangguran tetap. Kekekek. Udah PKWT ke 1000 kali. Kekekek. Bisa aja lu bibir ular kadut. Wah, kumpul bener ini kayak laler. Wih lah, langsung aja yang bawa calon bini. Iya dong, sungkem gitu loh. Iri ya. Bocah ngeledek amat ini ya. Kagak inget lu ngelamar pakai duit apa? Iya, maaf amangku. Ayo Neng, kita ke warung somai. Di sini banyak yang tersinggung. Wah, kek, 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 kek. Bocah emang dari dasarnya tukang ledek ya. Mau diapain aja, tetap Tetap aja ngeselin. Kagak heran gua mah. Bre, kita kan udah lulus nih. Nah, habis lulus lu mau ngapain lagi, Bre? Gua disuruh kuliah lagi, Bre, sama bokap gua. Walah dalah, belajar 12 tahun saja, kepala sudah puyeng, ditambah kuliah, leduk kepala, Bre. Kata bokap gua, pendidikan penting, Bre. Banyak orang di negara kita berpendidikan tinggi, berprestasi, tapi tetap susah nyari kerja. Kalah sama orang dalam. Tergantung rezeki dah, kalau itu mah. Kalau saran gue sih, mendingan lu kuliah dulu, Bre. Lu tahu kan, sarjana aja susah cari kerja, apalagi lulusan SMA. Lu mah enak jadi orang kaya, punya duit buat kuliah. Lah kalau kita, gue sih langsung nyari kerja aja udah. Nah, lu sama gue itu, Bre. Pokoknya ijazah turun, langsung gue tulis lamaran selemari. Buset, copot jempol, Bre. Udah, mending lu kuliah aja dulu bareng gua. Enak kalau ada titel sarjana mah. Lu kira yang kuliah 100% langsung bisa kerja? Belum tentu, Bre. Iya juga sih. Terus gua bagaimana ini? Lah, lu mah ikutin aja saran bokap lu. Aji mumpung ada duitnya. Kapan lagi punya teman ada titelnya? Titel atau gelar mah kagak jadi jaminan, Bre. Dalam lingkungan sosial, banyak yang bertitel atau berpangkat malah menyalahgunakan jabatan, Bre. Terus jadinya gua gimana ini? Lah, dia tahu. Lu maunya gimana? Gua ngikutin lu aja dah. Lah, bagaimana sih, Bre? Kagak punya prinsip banget hidup lo. Ya terus gua harus gimana? Ya lu tentuin lah jalan hidup lo. Masa depan itu bukan cuma ikut-ikutan semata, Bre. Tapi lu kudu punya prinsip juga. Tahu dah, gua pusing. Hehe, Bre, bingung-bingung amat. Bukan duitnya banyak. Ngapain kerja? Manfaatin aja fasilitas yang ada. Iya juga ya. Daripada gua puyeng ya. Ya udah, begitu aja kali gue ya. Ya, dialah. Malu, Bre, sama orang susah yang sukses bener-bener hasil kerja keras, bukan dari harta orang tua. Waduh, iya juga ya. Tuh, kan bingung lagi gue. Saran gue nih ya, mending lu kuliah, Bre. Setidaknya banyak ilmu dan pengalaman yang lu dapet. Ya, walaupun kenyataannya nyari kerja tetap sulit. Nah, betul itu. Udah, pokoknya apapun lowongan kerjanya, gerus terus. Yo, Bre, rokok lu masih ada itu? Ya, habis, Bre. Ber, beli rokok, Ber. Lu kan udah dikasih saran sama Sapri. Ya, hitung-hitung ucapan terima kasih udah buat lu kagak bingung lagi. Iya juga ya. Ya udah nih, beli, Bre. Kopinya sekalian ya, biar nongkrongnya rada melek. Iya, dah lah. Ya udah. Gimana baba lu? Udah ditebus ijazah Sapri? Udah nyak lu. Tuh nilainya bagus-bagus banget. Sampai ranking 2. Nurunin gue nih dia, pinter ah. Pinter apaan? Sekolah sampai SD doang. SD doang juga. Yang penting ranking 10 dari 10 murid. Buset, pantes. Ini dia udah berturut-turut ranking 2 mulu baba lu di sekolahan. Kagak ada beasiswanya apa ya ke Jepang? Tahu dah, kagak ada tanda-tandanya. Udah bagian, langsung kerja aja dia. Gue yakin cepet masuk kerjanya dia. Orang nilainya bagus-bagus, ranking mulu lagi. Lah, belum tentu. Sekarang kan pintar doang kagak jaminan kerja baba lu. Yang jamin sekarang orang dalam tahu. Iya juga ya. Nyari duit dulu dong buat nyogok. Yah, bagaimana sih? Kerja kan nyari duit. Masa ngasih duit? Udah sekolah bayar mahal. Mau kerja bayar juga. Zaman emang udah edan.